Tu te lèves et tu fais chanson pour m'insulter. On dit la vérité aussi un conseil. Si cette vérité que j'ai prononcée pour l'élévation du coupé décalé se transforme en haine contre moi, alors je l'assume. Moi je préfère frustrer avec la vérité que de flatter avec le mensonge. Certains pour une bonne cause d'origine à des bandeaux. Maintenant, si toi d'origine un grand garçon avec ta voix de bébé, au lieu de chercher à rattraper ceux avec qui tu as commencé, tu te vois de ma face. Et ce sont les comportements des lâches. Moi j'ai pas mis autant de temps pour être dans ce niveau. Et ce qui me plaît dans ça, c'est que tout le monde a vu la différence entre la barbarie et la civilisation. Tu es un homo sapiens. Retourne dans ta forêt avec ton crâne de Broken Hill. Écoute ça. C'est qui je vois sur le monde. Une affaire de coupe de tonneau. Tu ne m'aimes pas, mais tu ne me laisses pas. Est-ce que ça pensait de dire mon nom d'après chanson? C'est la sorcellerie. Mon petit Constant, donne-moi la colle, je vais attacher mon boubou pour aller en balade. Tu t'appelles désormais Boubouziana, DJ Narino. Concernant la barbu, tu dis que je parle de DJ Rafat, de que Guevara et bien d'autres. Non, la preuve n'est que c'est le sale cabri barbu qui m'a répondu. Est-ce que tu as besoin de révéler la momie du Yusumba pour me répondre? Ton coupé de calais faible, c'est stérile, faut travailler encore. Je ne peux jamais